Abagaka na bang'ina kurwase nyumba y'abasikisana bamomea kurwase constituency ya Nyaribari chache imeye kaunti ya Kisii niko bona babire bakubwatisya bamwe abo kurwa obutondo nabono gwesokia iliyo kumwaka ikiranya omusike Joel Okengo Nyambane unyura bekurya ikirugo cy'ubuchumbe asobochuli bo mwaka o 2027 umusigisa yongo ntaite ko support ya umwana uyu kurukwa Okengo Nyambane Joel ebintu akorire ase Nyaribari iga gose seitaiga na tumurujiga no mwana umuya nande abatondo bali tukubakira ngamiya mono asoko indos Okengo Joel Nyambane yeko no mwana osomete no mwana urigirire tiare nande turujinga ase gocha koire kenteke go turarubuya bo gochikurwa ari iguru monto muri tayari umwana itande mutwe ekene muri tayari mwara baka baito bagusimba mwendosi na into abangina nto mwendosi ti orocho murayo mugima kaya tabondo tigo igona wa Kristina bangina bitungana into no maga tole yangu yona rebo Okengo Nyambane gukona chinsemecho niko babire bagukwandira kubatikana nubya bo musike Joel Okengo Nyambane asikali babire bagukwandana kwene kingani go musike uyu abire gakugenderia ubyo bwo gukonya ase chinsemo kilibono babire bakorora ubya ku musike busyo nabona kumwa ikirugo cy'ubuchumbe aso mwaka o 2027 number 1 esababu nabe nenjenda tekopa maika y'abantu babagaka bali abatondo bamu endos neye omwana oyo Okengo Nyambane orokanirwa gutwara chinguru chinene cyo kominyoka orosana alete nkabi aletera Abanyaribari. Number 2 omwana oyo tabwati mebaga nigagokonya andonsi asaigura bokongubole buna bono chusi natoletera omubere konyora okwamire Nairobi agakirie billions nanda akatoletera omubere gaiga tukakuminga omwana oyo tokomoa ikirugeke muna tokanda komoa kya Nyaribari chache takome si Nyaribari chache yetana nkoro ku Charles noyo bonchirinde na inde gondo musigisa kurwe tundu bali moinaria bono gotwachira iga buneke ombe egekogera yogo support oyo minto Joel Okengo Nyambane ase ng'encho asokire nabagaka baito korwa ase kenyoreke iga banchire ng'a tomo support ase ng'encho yokoboria ekerogo kia Nyaribari chache kwikira bono iga niko bono babire bakuburia abasae n'abantu bali bitara bakubwata chikura kurase constituency yo gwesokia nabono kubwata chikura sobonge ili kwenyorera ibaga yo gwaka chikura asigisa abamubea Nyaribari chache kwachumura gakitebya abana baino rangeri bali baminto barisiko bachiche batubwatesie to support bali batarabwatekura baiti babwatekura erinde to support yo mweshimiwa Joel Okengo Nyambane nako bwamo negento gakogera abana baito berure na bali bonse batarabwatekura berure neke etonga buna abantu torusiri riburi etonga buna abantu togotwerwa abana baito bwata chikura asobonge abagaka baito mbale batanya kubwata chikura emyaka emenge bwata chikura asobonge n'abang'ina boigo na onde obwate muruire nyomba ari otarabwata kura teba nabo mweshimiwa itagotumana negari emuya koreki abwate kura erinde tokoreki twake chikura erinde tokoreki toseri emechando tubwate kuripoteria Voice of Victory Eritariane Wilson Omenge.